mayambu ahannamaktada warina somna ikok nonna taram nokjari hojik tabirasi aikoina hanna thajarakpa warida angang nipal suba tangkak ngasigi nipal suba tangkak asimuk taminarasi mamangi tangkak sing khajitang budi karom yare matungdadi leptana honage tabirasi angang nipal suba tangkak chapu manung aduda kochian cheli bangang adu uraga khambado mamit manalang thoktuna leiraga sidi mata amanina kay ngani ke side lenung sidegi puthorok phawba hinglibra sibo makut adu sadoktuna kari kari tarok ke haduna yengli makut tudi kasu thodok pudi taramde mahak ipa pakhalure bani man hek satokpaga manungda cheli bangang adudi kari sumak torakidre jab leptuna tuming am lekhirami chapu tumuni yengladuna amuk lepkrene kuina panthabu yade ai thujinbana phagani kasu toraktabuda amuk thuna makut do thilinkre tumillerambadagi amuk gorong gorong shen bahore makongna kadaino maminna kadaino amada khangmanate thuna chen meheman khibana hakchang kayat amata phawba mathong khangmanate khambasu yamna sauna hera masong pak naidaba nangi khonawbi sitabu lawga lakbani phangdanadi ai haloi he jafu manungdudagi sonthangna ba khonjel lamada yamna sauna laropodona tawi kari na tik leidana ai bu khut lawgaduriba na tik leiradi thingilao nakhutto chikhaiduna hatoke khamba takriba khonjelado sengna tabadi natte chanin noi kari oi tokibani thoina magi wakhandana laksin ngam natte khamba aroiba oina magi laiwa ama machinda murum murum sonba hore laiwa do sona sona chapudagi munung thingile kona thangda soireladugi makhutuda tap pasilure khuttu hek thena baduga thuna makhuna obi du thudukneba khambana laknai masado kanna muklaga ontona kan khida side aina thude pangam loidori wadu hek tabaga manungdagi angang amgi khonjenna khangna khangna no puchu tore khamba upai kari matalerektrabuda thangado satoktuna makhutu kaktallabuda khuttubu ujaraga mamittuna saktik yenglaga yamna haraun hare aigi laibuk phabu numil habado ngasini ai pele punamak ai ningamlagani ngasi haibu numil asidagi aigi isada loina leiregadabani ngasimak ngasigi numisimu nungaiba ani sudre aigi asi haiduna sabtra kairaba sabalado toren khonungdudagi kakhalakle athengba ahingaduda nangho puba lechinna pumum mamsinkrabani maigai khuding pumum mamkre ahing athengbagi mambaga nong pubagi mambaga mapa chanana pumum mamba haibado adum oikre henjasu ahing aduda mapan thulinglakpadagi tamna thongadu hangna tholakpani pungsidi thengle kide kikreda aibo henja hoigi imungse turen mapanda yamana ng leibani henja kina masado khirum khrum tawna adum thore mahakti asuna tho khangdabanina mapan thokchiruraga mamai adu sat onthorakpani miyoibigi saban nama wangdong wangna masam ipa phana amama marak aduda leplibadu ure henja mamai mami thakatkre chauna holokliba soraduna thabet holaga kinu side mira laira mane laini aite kamdonu yum changani side ayam kire ima ayam kire kiman khiduna machinna du sonduna leje masu hojuk phawba machi lengde amuba wangdong wangbado machi lengna tumi leple karibu yenglubano karibu tawge khana leplibano adubu phibam madu ubadadi akiba magi masak oirabani henja atai thotona khanjillude amam marakta khangode lelakpaduda pakhatpani henja su kina leplaga leiringai amuba pot ado magi makhong adu tapna thanglakpagum tore
Madu ubada imung lamda unsinduna Henja kana laura'e. Ima mi thura'o kanana ma thura'o ayam kire. Henja laijabi thana kana laura'paduda amubudu tumin machi yamada laisinduna laikre. Henja mamayadu onthorapudadi kanasum leramdre. Kanasum leramdabaduda lawai lutungi sambado chap jungkre. Makhongdusu thangba yadrabani. Kimanbana niktuna dumak leire. Mamit aduna amam marak aduda kadaidano mangkre haduna koithi thibagum tawri. Khanghaude adumma leiri ngai Henjagi saganda khut amana tap launa parakki. Henja amakusu yamna khangna ima asumna khangbe khana laura'e. Ibema nang kaidore ha isaba kaidorage se imane gyan taro imane. Henjagi mamana themjanbaduna masabu konsilli. Henja mamit ado krokro otuna but laimu asida wangdung ngangba ba nganglibu wado mayek sengda pat tawduna harakpani. Mama adudi amuke hena thakatkre masagi muwang matawduna. Henjabu sena konsinbiduna nang gyan tarabo imagi bema se nang gyan taro se. Henjagi mamai tamna gyan tanaba pak thajalli. Mama adusu masana harakpududa kiribani adubu matang asida mahak kirubi yadri. Henja adu hojikti tumin leplambadagi lektaraktuna mahak mama thasana tamna haithara'e. Thasana yamna pakhanna imungi mi tanaba kanna laura'e. Mababa se akhoi Henja se kaino matawkre amuka thuna thukpira'o mababa. Imungda mikap ama tulamba pusibado uiron saron hogattuna gyan mamadona tawri. Mana mamishinglakpadadi mapanda magi nupina lauribado taraga thasana natrani makonsibo kadorobajano se mababa amuka tarada thukpira'o haibane ichasi kaino matawkre. Sita kaptuna kaujaribado tarabada pusiba phingna chenthora'e. Mama icha kadore habano lauduna chensila'e. Thasana kaplaga Henja se kaino matawkre ai cha se kaino matawkre. Pakhat mankibana pawadu marik chumna phawba tamba ngamjade adubu pusiba asimadi khangle. Ahinga sida kariguma amadi soidan ongnaramni habase ma khangdi khanglabani. Pusiba sar haida'e se mapando kuina leigumsi thuni munu puchinsi. Ani edu changduna Henjabu thangduna puraklaga magi phamungde banduna thammi. Mama nang thuna chalo ising loru chalo. Thasana taha chelaga ising adu loruraga masagi makokta pop thabi. Punsibana masagi makhong makhut noidun leiri. Kamai torminu mama. Thasana su kamna khumlae. Aishu da sena khangdre mana larokpadagi chethoklubani adubu laimu ama haraga lektharakpani. Ai sena gyan tana tahaudre. Punsibajo amukusu gyan tare. Mana khanbadumak chap chana chumladana khanna makok udu nomi masabu yenglaga tamna makha tara'e. Se gyan tana babkatawsise nangsu nasadu phathaw kaisu tawroi pakhatkano. Thasana masadu phathajaduna soradu chaning tana honajai. Baba ai yamna kire hojukti isagi matawdo aigi bisida sangchang urag leire. Punsibana tamna hare'e se pakhatkanu se nasa se gyan tarklaga amukena pakhatkrani. Henjana nang kanano aduta leiribado kari hugi khalibano. Napi pulna horiba maraktudagi masin muba ama tamna hugalaklaga tamna tamna lakpa hore'e. Henja maning khangan hanbada karino matawduna tusille. Masado maning handuna chatlaga mamit adusu manglomda yengduna leire. Amubado saptra amada thuna chinsilakpadu uraga laimu ima laimu si haraga
ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯪꯗ ꯀꯔꯤ ꯎꯔꯦ? ꯃꯪꯗ ꯀꯔꯤ ꯎꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯥ, ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯍꯦꯟꯖꯥꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯅꯤꯛꯂꯒ, ꯕꯕꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯋꯥꯡꯗꯣꯡ ꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯇꯝꯅ ꯀꯞꯄꯁꯨ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯝꯅ ꯀꯝꯅ ꯋꯥꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯧꯔꯤ ꯃꯦꯠꯀ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤ ꯕꯕꯥ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯊꯣꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯡꯒꯟꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯪꯗ ꯎꯕꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ? ꯃꯪ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯪꯅꯤ, ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ? ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ? ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯧ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯁꯦ ꯇꯞꯊꯧꯁꯦ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯃꯛꯇ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯦꯟꯖꯥ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯆꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ, ꯃꯪꯅ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯕꯕꯥ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯧꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯏꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝ ꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯕ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯎꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ, ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯁꯦ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯁꯦ꯫ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯔꯒ ꯅꯃꯥꯒ ꯇꯨꯝꯒꯤꯁꯨ ꯇꯨꯝꯃꯣ꯫ ꯕꯕꯥ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯊꯥꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯤꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯖꯥꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯎꯔꯨ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ, ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯇꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯇꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯄꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀ ꯊꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯁꯤꯠ ꯋꯥꯔꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗꯗꯤ ꯄꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯉꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔ ꯖꯥꯠꯂꯥꯅꯦ? ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯀꯝ ꯋꯥ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ, ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯗꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ, ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ, ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ꯫ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ, ꯁꯨꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏ ꯂꯩꯒꯦ? ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯕ? ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯅ ꯊꯨꯅ, ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯒ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩ꯫ ꯋꯥꯁꯦ ꯃꯆꯥꯗꯗꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯗ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯦꯅ꯫ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ? ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯃꯩ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯝꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯃꯪꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯅꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯨꯕꯗꯨꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯒꯤ
ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝ ꯋꯥꯒ ꯉꯥꯡꯗꯨꯕ ꯇꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯁ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯪꯀꯤꯗ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯥꯜꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯥꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ "ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡꯍꯣꯡ ꯍꯣꯡꯂꯦꯀꯣ? ꯅꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯤꯡꯁꯦꯟ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯕꯒꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯡꯍꯣꯡ ꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯕꯥꯜꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯉꯧꯔꯛ ꯉꯧꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯅꯥꯏ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯏꯃꯥ, ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩ ꯃꯥꯏꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯊꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯟꯅ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯅ꯫ ꯁꯤꯗꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ? ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯅꯦ? ꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯀꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ? ꯑꯁ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯦꯗ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯊꯥꯒꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯈꯝꯕꯅ ꯌꯣꯄꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯞꯊ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ "ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯒꯣꯏ, ꯀꯗꯣꯝ ꯂꯦꯡꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯣ?" ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯒꯣꯏꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗꯗꯤ ꯄꯥꯛꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯒꯣꯏꯅ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯥꯛꯄꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯗꯣꯝ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯂꯝꯗꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯅꯦ." ꯄꯥꯛꯄꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ "ꯂꯧꯕꯨꯛꯂꯣꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯡꯉꯨꯕꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥ." "ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯅꯤ ꯏꯃꯥ?" ꯊꯥꯒꯣꯏꯅ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ "ꯀꯔꯤꯕꯨꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ?" ꯄꯥꯛꯄꯤꯅ "ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯑꯦ, ꯚꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯗꯦ." ꯊꯥꯒꯣꯏꯅ "ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯤꯝꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯝꯂꯥꯗ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ? ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯄꯥꯛꯄꯤꯁꯨ ꯇꯥ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ? ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯣꯏ ꯈꯛꯀꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩꯁꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯁꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ." ꯊꯥꯒꯣꯏ ꯋꯥꯗꯨ ꯁꯝꯖꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯔꯥ? ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯅ ꯃꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒꯗꯤ "ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ." ꯇꯥ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯥꯒꯣꯏꯁꯨ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ?" "ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ, ꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯉꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ." ꯊꯥꯒꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯡꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ? ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ." ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯥꯛꯄꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯒꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯒꯣꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ "ꯄꯥꯛꯄꯤꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯅ꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤ 2 ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ?" ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯒꯝ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫
ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯥꯒꯣꯏ ꯄꯥꯛꯄꯤ ꯄꯥꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯔꯣꯝꯗ ꯁꯥꯅꯤꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯍꯣꯡꯕꯗꯤ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯊꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯃꯧ, ꯃꯧ, ꯃꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯂꯤꯌꯦ꯫ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯣꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯀꯗꯣꯝ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯕꯅꯣ? ꯊꯥꯒꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ? ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯒꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯌꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯒꯣꯏꯕꯨ ꯂꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯒꯤ ꯁꯟꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯊꯥꯒꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯣꯟꯗꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯁꯨꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯨꯔꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯒꯗꯤ꯫ ꯊꯥꯒꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯥꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯦꯡꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ, ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯊꯥꯒꯣꯏꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝ ꯊꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯒꯣꯏꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯧꯅ ꯎꯔꯒ ꯄꯦꯟꯗꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯗꯣ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥꯅꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯄꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯨꯛꯇꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅꯒ ꯃꯇꯝ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯄꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯕꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯣꯏ, ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯧꯕꯤꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯪꯍꯟ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯂꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯟꯅ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ, ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯆꯨꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯟꯇꯥ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯀꯣ, ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯐꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯤ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯆꯧꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ, ꯏꯆꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯥꯒꯤꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯥꯅꯦ, ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯤꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯧꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩ ꯇꯧꯖꯔꯛꯎꯒꯦ? ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕꯕꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯆꯧꯕꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯧꯕꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯗꯣ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ?
Chaubi yamna ngakna kaibuni ima maibiduna kupna makha tarake sumdobani hore lai khurumbagi matungina mi khara darka laraklabadi nangna kaubu chatpa ngamudra sini nangonda kaisum tawroi horen khurumbagi matungina changdadi kaurudasu yare sitangdi nangonda melhogina tawbani Chaubi su magi masadu kaino makhankre thuna hangjare hojik kaurubadi yadabra ngalingasida maibiduna hojik kauraga thamuradi hore lamudra kalerakrabadi mi su nungairoi mi yamna tinba yaba lai khurumkum natte sidi kanasu yahandana kanasu uhandana lai du khakamayo nagadabani nang hek nungaite haragana mi kharada paudo pigasu piruro ngantana hek Chaubi do netana chora mohon tharaga ima mi kaya changadabano ahum tani nupi ahum khara ki galoidabani ko marin khara khaba nupi natrabadi masidi yaroi Chaubi do taha nungonda paupi bisakre somda bembem di karisu haida masana toribado mapi tana yengduna leiri ngasai hek horokpadagi masin mare chiksinduna mamit kado ikui kusinna makai adum leikrabani harisu posai singado puraga taha salai bembem leram matawadu uraga pungakre amuk yenglubadana masagi akiba phanglaba phibam thoibi yamna thuna hugalaga mamit mana adu ngaurak ngauna pangduna mama adabu muna yengi aduga ngaktangi matungdadi makhori metun leibadu ubadadi hari yamna pini chichilai aduga magi masagi makhul adubu mamagi makhori chablibado sathoknaba yamna kanna honaki awabagi masakni karibu thokadori mayambu aroibada amukana khurumjari